Loron dia, loron manek malo corona nain radio nasional FM no hara nain zemen ma kodomi e Kristu. I da suru malo fali pohau padre Carlito da Costa Rauzi e programma haburas vida spiritual i hedi saun baloron ohinian. I ha bibang manek dena kara convida i tau tau atu reflete ha motuk asunto kona ba famili i mundo ohin loron inian. I te se hare o in samak familia ka umalaran sai hane san fatin atu maromania grasa bele hetan fatin o grasa romak niene bele bura seneba. Ia kontestu kristaun ka doutrina kristaun ninian dalabara kolia maita kona ba familia mak sai nukleu o familia mak sai fatin ambiente dene bemak maromak nie grasa bele hetan fatin no maroma nie grasa ne sai concreti di tan ia familia ida. I toto hatene kata ita kolia sobre familia. Ia familia ne composto si aman kalai inan kafen no uan sira. Tanto mos ho e ma ho toto ne bema hori ki ia uma ida. Ida ne ita hanaran familia. Familia ne bema saudável. Lafta ita harejo si punto da vista ida det, ka aspetu ida det. Mai be ita kolia kona va familia saudável ita hare husi aspeto totu. Antau saida mak ita dehan kona va familia saudável ne. Familia saudável primeiro ia ne ba ia situação harmonia o situação domi ida ne be mak hetan fatin. Domi ida ne be mak lori ema ho totu ne be mak hori kia familia uma ida ne bele hetan felicidade. Bele hetan alegria, bele hetan haksolok. Haksolok ne beba las fisika det, mai be haksolok ia vida spiritual, ia totalidade moris umana ninian. Tambane mai tar ia familia sa vida ne beba profundo liu, o sa vida ne beba importante liu ia familia ida mak domin ka amor. Domin no amor ne tem ke sai husi honestidade fuanida. Sai husi fuanida ne beba katene simu, hatene fo, hatene sacrificaan, no hatene agradece ba bua totu. Hatene agradece ba dificuldade sira, ba soframento, ba desafio sira de bema familia da suru, tanto mas hatene agradece ba graça, benção, alegria, hak solo sira ne bema familia hetan ia pregnação familia ida nilaran. Ita kolia kona ba familia mos, ia ne ba familia cristão sira, tem que atoman an o tal importância ba presença maroma knian li husi progressa desenvolve fé e a família nelaran ita colia kona ba fé no ita colia kona ba família bua truana ita bede sai hanessa parte ida ne bema lau ia corridor ida kalau ia dalan ida ne bema kakarak lakarak tem que ha completa malu fé atu ha tudu emania maturidade no dar cristão. Femos atu lori ema ba atinzi ia fin ida. Kata fe teng expressa ia realidade concreto ida. Família. Família bela saudável. Família bela morisia felicidade, ka bela morisia compaixão, ka bela morisia amor ida ne. Wain hira maroma hetan fati ia família ida nelaran. Tambane ma wain hira ita koko hare fila fale ba doutrina usi creda catolica di nean, ita hare ba doutrina usi amo papa, sera, doutrina usi cristão ni nean, nebema da labara colia kona ba objetivo familia ia perspectiva cristão ni nean. Familia sai fatin ato maroba ne graça, bele hetan fatin, graça bele moris. Ia mundo ida uhin loron, mundo moderno, ne bema avançado e aspeto rototo. Itare e mundo e lorena avançado e aspeto tecnologia, informática, média, ciência, conhecimento. No desenvolve e aria aspeto rototo ne bema ligado ho existência humana ninian. Tambane ita bele de hankata e mudança ida ne bema significante teves e vida família o hinloro ninian. Ita mos bele hare e realidade concreto. Nebe ma lao acontece mo sia na sambara ki tanto mo sia itania raidoba in Timor Leste da ne o insama familia sira o hinloro ne ita bere de nga tama ia situação de nebe ma complexo tamba necessidade humana necessidade economia tanto mo necessidade interna
né, for influência, for impacto ba area hototo. E a mundo ida uhin loro nian, família sira sempre ha soro desafio. Desafio ne ma o insama sira na fatin defende, sira na fatin mori sia família ida ne beba solido. Uma lara ne beba iha harmonia, iha amor, iha domin, iha ne beba. Realidade no lalau o in loro ne itare familia barak ne bema iha lori dificuldade, lori confusão, lori problematica mai ita o totu o familia rase ka soro situação ka realidade da ne. Itare familia barak la mori sona iha doutrina cristal ninean. Aspeto moralidade, aspeto fiernia la dun hetan fati ni a familia laran. Situação de nené afeta a vida harmônica. Relação íntima são. E é uma lara nós retam dificuldade, retam problema. E dar a família para que estamos em fase de divórcio na lara, faz mal. Para que lá com fatin e é uma lara, tamba necessidade, tamba prazer, tamba a cara que será na bema, da la barra que dificulta será a tomar esse ambiente da nebema for paz. E tare família barak mak abandonado. Fen lauketak, lai lauketak, uan sira morisia confrontação e a decisão. Lori problema psicologia ba uan sira barak ma abandonado, to sira morisia experiência traumático. Sira retam problema psicologia ninian. Ne afeta ba progresso desenvolvimento humana hosi pessoa ida. Lili hosi lavare sera. Tamarema ia momento que magne que da neha o cara convida família sera, convida ita rototo, né, bem amor, esse ambiente, família e danilaran. Mas ita foi importância, foi prioridade, baía harmonia, baía felicidade, você ita ida ida de família. Ita maxai savi, laos ema ida, ca ema rua, parte sorin, deit maxai savi, mas bem, é uma rototo né bem uma inclina a ir uma lara nida e a família ira sai sabe determinação baia a família ira nia bem é haxolo alegria no sólido no imori se relação íntimo ia família né lara vai ira é uma ida ida coco a tu sacrifica ninia an onde foi importância liu baia vida família né lara exatamente cada família se imori se haxolo. Mas a dificuldade de ser moço, o Anhira é uma ideia que morre onde foi importância para o meu ego, para a minha necessidade, para a minha cara, para o meu prazer. Não é impossível atuar, criar situação de não ser saudável, situação de não ser solo, feliz e a família e da minha lara. E a parte célula, modernização e a área rototo. E o mundo idané afeta mos ba vida família ninha laran. Ambiente idané bem la saudável formos impacto ba vida família ninha. Modernização e a tecnologia no informação lori mos situação idané bem infelizmente e também dentro la lori alegria ba ia família laran. E tare é uma ideia que preocupa o ninha telemóvel, preocupa o ninha necessidade ninha cara que será. Ita reia fatin ho totu la barik barak ma ita reia sa abandonado. Inan aman la fo importansia. Sira hanoin kata kia, fo de telemovel ba la barik halimar game, no be hare YouTube, video sira, no se selutan ida ne den lorio na la barik ba iha hak solo kida ne bema, tu reha karak, tu roslai. Situasaun dene fa amia sa tebes ba la barik sira iha familia. E ita abandona ita ni oan sera, abandona la barak sera. La barak sera moris sia confusão ni laran, sera moris ato dependência, ato sadere, tau esperança basse. Tamane belo noven sera. Situação ohen loron, izizi ita, ato cria commitment fornida e ita ida ida knean. Foi importância ba família, fomos fati ni família, ba maroma kine presença. A tua maroma com a presença, maroma com a beletura unita.
maromak belegia ita ide ide nya familia atu morisia felicidade atu morisia hak solo harmonia familia ida ne bemak ita berere ke dia tuir familia kristal nenian mai ita refleta modo ke momento da ne atu foto spaço foto ki te ida nya tempo ba ita ide ide nya familia fat ne bem ita bele express ita nya hak solo ita nya alegria ita nya agradecimento no ita nya fier ba maromak mak familia kria ambiente ne bem dia ba ita ida ida nia familia. Amen.